Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Anwar wasril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan taufik dan hidayah kepada kita sehingga ditakdirkannya kita berada di tempat-tempat kebaikan, yaitu di dalam majelis ilmu ini untuk air musta'mal. Air musta'mal itu air yang sudah terpakai untuk mengangkat hadas, baik hadas besar wudu, hadas besar mandi wajib, atau hadas kecil yaitu dengan berwudu atau menghilangkan najis. Jadi air musta'mal itu airnya suci tapi tidak menyucikan. Airnya suci kawa gasan minum tapi tidak mensucikan, maksudnya kada kawa lagi dibawa gasan berwudu berikutnya atau mandi wajib. Jadi air musta'mal itu contoh gambarannya, kita berwudu membasuh muha, kan basuhan yang pertama itu basuhan yang wajib. Ketika kita membasuh muha, nah banyu nang bekasnya itu musta'mal. Karena bekas mengangkat hadas yang ada di muha kita. Kita pakai untuk mengangkat hadas di muha kita, angkat dah hadas di muha kita nih. Itu airnya tuh musta'mal. Adapun basuhan yang kedua, kita ulangi lagi. Basuhan kedua itu bukan mengangkat hadas lagi, karena sudah angkat dah hadas pada basuhan yang pertama. Basuhan yang kedua, gugur banyunya itu kada musta'mal. Itu air suci menyucikan. Apakah lagi basuhan yang ketiga? Gugur banyunya itu bekas basuhan yang ketiga, itu basuhan sunat, kada basuhan wajib. Itu airnya kada musta'mal. Nah, begitu juga membasuh tangan kanan, tangan basuhan yang pertama itu kan basuhan yang wajib. Ketika membasuh basuhan yang pertama ini, basuhan yang wajib itu terangkat sudah hadas yang di tangan kita, maka airnya tuh musta'mal. Basuhan yang kedua basuhan sunat, basuhan ketiga basuhan sunat, basuhan kedua basuhan ketiga itu air bekas basuhan kedua ketiga itu kada musta'mal. Jadi mau ditampung nang kada musta'mal tuh kau pulang gasan membasuh anggota ke berikutnya. Nah, apa yang sebelah kiri lagi ya, tangan kita sebelah kiri. Nah, basuhan yang pertama wajib, basuhan kedua, basuhan ketiga sunat. Basuhan pertama wajib itu air bekas basuhan pertama itu yang itu musta'mal. Jadi air musta'mal itu air yang bekas dipakai mengangkat hadas, bukan air tajapai oleh tangan kita, ada. Kita yang saya menampung banyu air mutlak di dalam gayung, lalu kita kucau-kucau itu nah, itu ada musta'mal banyu itu awak gasan wudu. Kita kucau-kucau, ada musta'mal. Jangan salah sangka, oh ya itu musta'mal aja sudah dikucau orang ya. Nah, itu kan ngerti. Musta'mal itu air yang sudah dipakai mengangkat hadas, baik wudu tadi atau mandi wajib. Kan kita mandi wajib ya Allah, kita liputakan banyu ke tubuh kita nih. Nah banyunya nang gugur itu bekas tuh kalau gasan wudu kawan. Nah air musta'mal itu kawan menghilangkan najis, kada kawan lagi, kada tangkat najisnya. Jadi membuangin najis itu harus dengan air mutlak. Contohnya kayak tadi, hadas besar daripada seluruh badan kepadukan Allah Ta'ala mandi wajib. Dan banyunya itu kan musta'mal tuh, ditampung misalnya, anggaplah seember ditampung.
Lalu misalnya ada tahi ayam di pelatar misalnya, ya Allah, kita buang ipang dulu anunya, tahinya tuh pakai sabut kah? Ada kan bekasnya tuh najis tuh. Kita simbol dengan banyak mustahil tuh kada terangkat terhilang najisnya. Jadi membuangin najis itu harus dengan air mutlak tuh, Bang. Contoh kayak ini air mutlak nah. Ini air mutlak nih, air yang suci dan menyucikan. Kau menghilangkan najis. Tapi kalau bekas tadi kada kawa, bekas mandi wajib kada kawa menghilang, itu artinya najisnya tuh tetap ada di situ. Jadi air mutlak nih nang kekuatannya walau biasa kau menghilangkan najis. Tapi banyu nang musta'mal tadi kau kesan dijarang olah kopi, olah teh atau olah sop. Apa? Itu kan suci tadi, suci tapi tidak menyucikan. Suci tapi kada kau gasan wudu, gasan mandi wajib, kada kau menghilangkan najis. Nah itu kemarin kan yang kita bahas dah. Halaman 6 lah semuanya, halaman 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Baris ke-11 tenang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dan demikian lagi itulah bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Dan demikian lagi jika dihimpunkan itu dikumpulkan. Nah, padang dikumpulkan air musta'mal. Jika dihimpunkan air musta'mal, air yang bekas wudu, bekas mandi wajib tadi dikumpulkan, itu hingga jadi 2 kulah. 2 kulah itu 216 liter. Misalnya pian wudu, ya kalau bekas pian wudu ditampung, pian bekas wudu ditampung, ulun bekas wudu, ulun tampung bekas mandi wajib bisa pian ditampung. Ditampung berataan musta'mal tuh jadi 2 kulah. 2 kulah itu kan dianggap banyak. 216 liter. Itu pun suci menyucikan juga, hukumnya aja disuci menyucikan. Kawa kesan wudu, gasan mandi wajib. Ikan kalau sedikit itu musta'mal artinya kena kawa. Tapi kalau banyak sampai 20 atau lebih, ini jadi kuat. Makanya kan orang tuh bila sorangan itu lemah, tapi kalau berjamaah tuh kuat. Jadi banyak tuh bila banyak sampai 2 kulah musta'mal tuh sampai 2 kulah 216 liter atau lebih, itu jadi air suci menyucikan, jadi air mutlak statusnya. Ulun kada suwe Jepang menggawe itulah, ada suwe Jepang mengumpulkan air musta'mal tuh. Soalnya kita banyak aja bisa air mutlak. Kayak ulun di kampung tuh di rumah di pinggir sungai juga, sungai ada pernah bekas karingan. Di sini ada aja sungai Josumor berisi aja, yang Allah PDAM sebagian orang berisi aja. Atau misalnya kada kau wudu di rumah, wudu dilanggar boleh aja. Wudu dilanggar, sembahyangnya di rumah boleh. Atau wudu di masjid, minta banyu wudu di masjid, sembahyang di rumah boleh. Boleh. Artinya ada aja banyu gasan wudu. Bahkan kalau Buya Yahya tuh dalam video yang bagikan tuh sini saya mencontohkan sebuting sebanyu secangkir ini ayam mutlak nih itu cukup gasan wudu. Bahkan sini mencontohkan tuh ada habis. Tapi membasuh yang wajib-wajibnya aja, muha sekali aja basuh. Contoh orang bisi banyu sedikitannya secangkirannya cukup gasan wudu. Basuh muha, basuh tangan sekali. Ini kan basuhan wajib itu sekali aja. Tangan kiri sekali, menyapu supian kepala. Mencontoh halnya basah benernya ini. Cuman kisahnya aja, ilustrasinya aja. Nah betul. Kalau telinga kan ada wajib tuh. Tinggal loh Pak. Sunat aja basuh telinga tuh batis ya ini. Keduanya kadang mesti diguyur kayak itu, asal basah aja.
Nah itu nyaman aja, artinya wudhu ini nyaman aja. Atau wudhu dalam wadah kayak gini, anggaplah wadah kayak itu nah. Itu banyunya hipaksa itu aja. Cuman bokocau, ada juga caranya. Bokocau, coba minjem bang neta. Contohnya aja bang, kisah itu ada banyunya. Nah, ini kisahnya banyunya ada misalnya. Nah, sini. Nah banyunya sini. Cuman kada ada cecipuknya, kada ada gayungnya. Mun ada gayungnya aja mana kalau menggayung lah. Kada menjepit itu. Kada kerannya juga yang sebut orang miskin kan misalnya diisi wadah sebutingannya cicipuknya kada ada. Nah cara wudunya tuh kayak ini buku cau juga. Nah ini banyu ya wudu ambil kan apa kita atau anu soalnya kan kita mengucau banyu tuh kan ada mustamal banyu itu. Ini mustamal tuh bekas membasuh muha, bekas membasuh tangan, basuhan yang pertama. Saya kita berniat ya Allah, ambil banyu nah kayak ini lah, ya Allah ambil banyu. Jangan bertanda di situlah, karena basuhan pertama ini mesti timbul mustamal kan tercampur di situ. Ini basuhan yang pertama nah. Nah dalam hati saja berwudu, kono taruh dalam hati Allah nah. Nah nang gugur yang ini tuh bajunya mustakmal. Jadi mustakmal, baju mustakmal jangan masuk ke sini karena ini kurang daripada 2 kulah timbul jadi mustakmal juga, jangan bertanah di situ. Sudah tak angkat sudah. Nang hadas di muhane tak angkat sudah. Ada lagi hadas di muhane. Jadi basuhan yang kedua biar bertanah di sini karena basuhan yang kedua ini basuhan sunat. Banyunya tuh kada mustakmal, tapi suci menyucikan kada apa bertanah di sini. Jadi basuhan ketiga pulang muha di sini bertanah ya Bapak. Kada mustamal basuhan yang pertama aja nang bekasnya tuh airnya mustamal karena airnya mengangkat hadas yang di muha sudah tangkar loh. Basuhan yang pertama, basuhan kedua nih biar di sini aja lagi kan. Nah, kan 3 kali kita membasuh nang nih. Muha nih. Supaya banyunya tetap juga di situ banyak gitu. Jadi banyunya ini masih suci menyucikan. Jadi kalau lagi pulang basuhan yang pertama jangan batanai di situ. Nah, saya udah kenal taala yang gugur ke tanahnya ya lah. Itu mustamal tuh banyunya tuh. Nah, basuhan kedua ayo batanai di situ nah. Basuhan ketiga batanai di situ. Nya tahu di situ ada mustamal basuhan yang sunat itu. Nah, batu pulang. Nah, waktu kita nang membasuh tangan ini niat mencibuk lah. Jangan niat membasuh tangan jadi mustamal banyunya. Namun kita membasuh tangan itu jadi mustamal banyunya itu karena tangan kita pang-panjangan dibasuh nih. Niatnya mencibuk. Niatnya mencibuk dalam hati. Niat mencibuk gitu. Kada saja pang nang sahaja ku mencibuk banyu kada sa. Karena kada ada cicibuk pang. Jadi tangan kita niat mencibuk nah. Nah, niat akan di hati mencibuk, niat mencibuk. Jangan kada berniat mencibuk, amun kada berniat mencibuk itu sama aja kita membasuh tangan itu di situ. Timbul tapulik banyunya situ jadi mustamal karena banyunya amun mustamal ada awal lagi gasan membasuh anggota wudu ke berikutnya. Jadi niat mencibuk. Nah, ambil banyu itu niat mencibuk. Nah. Basuh kanan lagi nah. Nang ke tangan kanan nah. Katakan, tuh airnya tuh mustamal gugur. Basuhan yang pertama nih. Nah, tak angkat kalau sudah hadas di tangan kanan nih. Kan ada lagi nah hadas di tangan kanan nih. Basuhan yang kedua di sini lagi. Kada banyak tak boleh ke situ bayinya ya kada mustakmal. Basuhan ketiga ada apa betarnya di situ. Nah, 3 kali kalau udah membasuh. Membasuh pulang tangan yang ke sebelah kiri niat mencibuk pulang. Jangan kada niat mencibuk lah. Niat mencibuk. Amun kada niat mencibuk, timbul jadi membasuh tangan di sini kira jadi mustamal banyu itu kada lagi kira digunakan untuk membasuh wudu yang wudu yang berikutnya. Niat mencibuk pulang dalam hati niat mencibuk gitu. Niat mencibuk. Nah, jangan bertanai. Jangan basuhan yang pertama nih tangan kiri nih.
Nah, itu kan banyunya tuh gugur mustamal. Kadangnya gugur ke tanah juga. Nah, sudah basuhan yang pertama lah, itu basuhan wajib. Tak angkat sudah hadas di tangan kiri kita nih. Mengkali udah hadas lagi nih kadok. Sini ya kena basuhan kedua nah batanai, tahu apa? Basuhan ketiga batanai, tahu apa? Ya, supaya banyunya masih banyak lagi nih, jadi batanai aja kan. Kemudian membasuh menyapu sebagian kepala. Ada apa kita kada niat bercebok kada apa-apa, soalnya nang dibasuh di kepala bukan tangan lagi. Tangan ini kada ada hadasnya lagi kan apa-apanya kacau. Kacau sambil itu banyu. Nah, sapo kali, 2 kali, 3 kali kan usah gini kita batanai kita. Talinga nih sunat jokla. Artinya kan ada hadas di talinga nih kan ada. Talinga nah hendak nusin batanai itu ada apa talinga? Nah 3 kali talinga. Jadi banyu itu masih suci menyucikan. Batu apa namanya membasuh batis, angkat aja lagi wadahnya ini nah membahakkan aja lagi basuh batis. Nah diguyur lagi batis, ada sisanya nih terakhir ayo kak masukkan lagi nah nya mbak masukkan kan mustamal aja mustamal kan lagi untung juga sudah wudhu. Nah masukkan lagi banyak kayak lagi nah imbahnya tuh nah baru mustamal karena bakas membasuh apa nang batisnya ada hadasnya terakhir apa lagi mustamal kan sudah kita pakai kan nah kayak ini belum mustamal lagi pas sudah kita angkat terpisah daripada batis kita barunya mustamal. Nah itu caranya berwudu gaya bacibok tapi niat mencibok tadilah waktu kita basuh tangan kanan, waktu tangan kiri itu niat nang mencibok. Paham lah. Tapi kayaknya ada terpakaiannya amun ada bisikan di rumah ya Allah. Kalau misalnya kan suatu saat kayak gini misalnya ya Allah di baudo di manakah? Kada ada bisi gagayungan tangan gesan menggayung niatnya mencibok. Nah itu caranya bodoh. Nah itu kan banyak kalau buyayah itu akan itu nang wajibnya aja. Mau sekali aja, tangan sekali aja. Itu kan kau aja tadi sampai 3 kali. Nah, walaupun karena banyunya tadi kurang daripada 20 Bang. Jadi kita berhati-hati ya. Amunnya nang banyunya nang kolam gonol kan kita biasanya ada bahari itu dilanggar di masjid. Oh, situ orang buduan di situ kalau di kolamnya gonol lebih daripada 20. Ada apa di situ? Biar anak mandi wajib betajun itu ada mustamal banyunya di situ. Nah, jadi apabila dikumpulkan atau dihimpunkan air dalam mustamal itu hingga jadi 216 liter itu pun suci menyucikan jiwa hukumnya. Jadi berbanyak banyunya. Nah, dan air yang terpakai pada basuh yang sunat yaitu basuh yang kedua dan yang ketiga, maksudnya basuhan yang ketiga pada mengambil air sembahyang pada wudhu dan air yang terpakai pada membarui itu ma'asai air sembahyang atau air wudhu dan air yang terpakai pada mandi yang sunat, mandi Jumat misalnya atau mandi hari Idul Fitri, Idul Adha. Sekaliannya itu tiada jadi mustamal. Nah kada mustamal banyu nang bekasnya teh hanya suci menyucikan jua hukumnya. Nah jadi jasiden banyu nang bakas tapakai pada basuhan nang sunat ketika wudu. Apa ya basuhan sunat? Basuhan membasuh muha cuman basuhan yang kedua. Basuh muha tapi basuhan yang ketiga. Nah itu basuhan sunat. Itu kada mustamal sih kan. Makanya kan tadi kada apa-apa betanai ulun. Betanai ulun basuhan yang kedua, basuhan tiga betanai. Jadi situ ulun ya karena gugurnya tuh banyunya kada mustamal, tercampur di situ.
Nah, basuh tangan. Basuhan yang pertama itu nang musta'mal, basuhan kedua, basuhan ketiga bekasnya itu kadang musta'mal karena basuhan sunat. Basuh membasuh batis kan 3 kali juga nih. Basuhan pertama itu bekasnya musta'mal, basuhan kedua, basuhan ketiga itu basuhan sunat kadang musta'mal banyunya tuh. Mau ditampung enggak? Digunakan pula untuk membasuh nang anggota wudhu berikutnya atau siapa kagak wudhu kawan karena wudhu pulang kawat suci menyucikan. Nah, dan air yang terpakai tadi pada membarui air sembahyang. Kayak ini. Membarui itu kayak ini. Kita tuh wudhu sudah, cuman belum batal lagi wudhu yang pertama. Lalu wudhu pulang kita tuh nah, wudhu yang kedua tuh membarui wudhu namanya. Tajdidul wudhu bahasa Arabnya, membarui wudhu. Itu membarui wudhu tuh bekasnya tuh kada mustamal walaupun basuhan yang pertama. Karena kan inya tuh kada bahadas belum, karena belum bakantut. Iba wudhu yang pertama tuh kada batal, kada bakantut, kada tagatuk bini, kada mengerjakan sesuatu yang membatalkan wudhu tuh. Lalu wudhu ulang, wudhu yang pertama belum batal, berarti belum bahadas. Wudhu pulang, tak jadi dulu wudhu ngarannya. Nah, wudhu yang kedua itu wudhu sunat ngarannya. Bila inya waktu wudhu yang kedua tuh tampung banyunya. Misalnya pekolehan saya itu. Nah, itu banyunya nang itu kada mustamal. Kawaknya nagasan kawan orang wudhu banyunya itu. Nah, dan air yang terpakai pada membarui air sembahyang. Yang membarui itu ya bakas ma'asai wudhu yang pertama kada batal, wudhu belum yang kedua, wudhu yang sunat ngaranya yang kedua tak. Nah, bekas wudhu yang sunat itu airnya tuh kada mustamal tapi suci menyucikan. Nah, dan air yang terpakai pada mandi sunat. Nah, mandi sunat kayak kita mandi hari-hari tak, lain mandi junub lah. Mandi sunat nih ya mandi yang datang begawi lalu mandi kan. Bekas banyunya itu asal kada berubah aja sifatnya, warnanya kada berubah, baunya kada berubah, rasanya kada berubah, jernih banyunya. Itu kada mustamal. Kawa kesan wudhu bini misalnya, bekas mandi laki, kesan wudhu bini kawa. Kesan wudhu jak kawa apalagi kesan jarang banyu kesan bola kopi. Cuman nang persoalan orang gair jijik itu lain lagi misalnya. Yang pasti dulu itu air suci menyucikan. Masalah jijik menjijik, jijik aku itu lain hukumnya lain lagi itu masalah nang perasaan orang aja. Orang rasanya kada tama sakinah, kada tahu lah kupina, boleh coba kesemandi kawan. Namun ulan Tapi kalau di segi hukum itu air itu kada najis. Bekas mandi sunat lah. Mandi Jumat kan mandi sunat dah, mandi hari Idul Fitri, Idul Adha atau hendak kawin misalnya mandi ya lah, mandi kembang tengah malam nih, itu kan mandi sunat juga. Bekasnya itu ditampung itu suci menyucikan, asal jangan berubah sifat banyunya itu. Nah, tiada jadi musta'mal, hanya suci menyucikan jua hukumnya ya sudah. Dan tontong sudah kita bicara masalah air musta'mal. Ini bagian yang berikutnya pulang. Dan air yang mutanajis, huruf jimnya bertasydid. Dan air yang mutanajis. Apa maksudnya air mutanajis nih? Yaitu air yang kurang daripada 20. Ini banyu ini kurang daripada 20, anggaplah saya ini nih. Sawadah itu tadi kan sedikit benar banyunya tuh. Nah, air yang kurang daripada 20, kurang daripada 216 liter, dimasuki najis ke dalamnya, gugur ya. Misalnya teh cacak sebiji ke dalam wadah ini nang basic banyu nang kurang daripada 20 tah. Nah, sama ada ia berubah rasanya atau baunya atau warnanya, atau tiada berubah
maka air itu najis jua hukumnya, berubahkah rasanya, baunya, warnanya, kada berubah kah tetap aja tapi kemasukan najis, itu air tetap najis jua hukumnya. Mun air najis kada kawagasan wudu, kada kawagasan mandi wajib, apakah lagi diminum, haram meminum sesuatu yang najis itu. Bahkan ya Pak, simburakan ke taman kesan menyimbur bunga-bungaan ada baju bang lah, atau kucing minum ya ada baju kucing makan minum najis itu. Tapi manusia jangan meminum yang najis, dimungkin tambahkan haram ini kan ya pina kadep hati. Nah itu makanya kalau orang menampung banyu hujan nang di muka-muka rumah aja di bawah nang pipanya itu wadahnya itu kan anggaplah kayak wadah cat yang gonol tuh, itu kan kurang daripada 20 tuh menampung di situ misalnya leh. Bila hujan, apalagi musim hujan nih, nah kebuatan banyu di situ, tak buat juga sebiji tahi tikus atau tahi cacak, najis itu banyunya itu, walaupun kada berubah sifatnya jernih banyu, bukan banyu hujan, tapi tak buat tahi tikus, walaupun misalnya nang tak buatnya tuh anggap tahi cacak tuh nang putihnya aja tak buat, kan tahi cacak tuh ada putihnya, kopiahnya kan, awaknya hiram. Ulun pernah memakai kopiah hiram bajunya, kopiah putih bajunya hiram gemes hiram, padahal orang tahi cacak. Orang udah naik bang padahal orang tahi cacak. Nah jadi walaupun yang putih tahi cacak tuh aja nah, kita buat dalam banyu nang kurang daripada 20 tuh. Orang misalnya hendak naik ke rumah, batis ingat nih hujan pang, membasuh nah ya mungkin ada cibuknya basuhnya batisnya kisah basuh, padahal itu kan benajis banyu tuh naik kayak ke rumah orang, maka bijak di hembal nih di karpet, nah meninggalkan najis sampai ke kamar orang tempat sembahyang ya sayanya, batisnya tuh benajis tuh karena banyunya tuh kurang daripada 20 kemasukan tahi cacak sebiji atau sapanggal tahi cacak atau tahi tikus, banajisam banyunya nang saember nan cat nih toh pada cat nih toh, walaupun kada berubah sifatnya, artinya warnanya tetap aja putih, baunya kada bau tahi cacak, rasanya dari saya kada ada rasa tahi cacak, tapi banyunya kurang daripada 20. Jadi hati-hati aja, bahaya apa banyu itu balik sudah, buang aja banyu itu. Atau simburakan kok aja pang disimburakan ke tanam-tanaman bunga-bungaan, kalau tanaman bunga wadahnya jadi gimana durumnya tuh kurang 20 dulu 220 berarti amun 220 banyak tak lebih daripada asal hibaknya lah banyunya lah, amun durumnya hagan tapi banyunya sekilan aja, banyu hujannya tak buatan teh cacak ya nu jual tuh benajis yo ngarannya ngasal hibak yo amun 220 anu benar tuh banyak tuh, walaupun buat teh cacak misalnya 3 buting 4 buting asal jangan berubah aja, suci mensucikan. Ya ini anunya nah rinciannya belum sini. Dan jika ada air itu 2 kulah, anggaplah kayak drum tadi kan 220 liter, lebih daripada 216 liter. Dan jika ada air itu 2 kulah atau lebih, artinya banyak nih, maka masuk ke dalamnya najis, tahi cacak atau tikus kah, walaupun 3 biji, maka ditilek, dulu banyunya. Jika tiada ada ia berubah, amunnya banyunya kada berubah, sifatnya, warnanya, baunya, rasanya kada berubah, maka air itu suci menyucikan juga, suci menyucikan. Kawagasan wudu situ kena, walaupun baunya ada teh cacak 3 biji, tapi durungnya hibok banyunya sampai 260 liter, ayo hendak wudu itu boleh, asal jangan berubah warnanya, baunya, rasanya. Cipok selalu wudu itu, walaupun di bawahnya ada teh cacak, asal jangan berubah. Nah, dan jika berubah, tapi misalnya berubah bang, ditilik misalnya berubah,
anggaplah perubahan itu rasanya rasa tahi tikus atau rasa tahi cacak. Dan jika berubah air itu makan najislah ia, walaupun airnya banyak, walaupun 2 kula atau lebih, tapi karena berubah sifatnya tadi, baunya kah berubah, rasanya kah atau warnanya kah, dan jika berubah air itu makan najislah karena wajuan najis nih kesan wudu mandi wajib najislah ia dasah mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar dan menghilangkan najis dengan dia. Nah, Kalau tadi kan jibak nih, menyicikan ada teh cacak dalamnya di bawah. Kalau dicibuk lalu kurang daripada 216 tadi. amunnya nang kurang itu dihukumkan sedikit sudah. Karena kalau lagi Walaupun asalnya dari suci menyicikan. asalnya sudah mencucikan, tapi kalau sudah kurang daripada 216 liter, kada kawa lagi. Walaupun najis itu berdahulu maka asalnya tadi kan suci nih. Asalnya suci, dimasukin najis. Oke, suci. Itu kan masih suci. Lalu pak dicibuk anggapannya dikurangi daripada. Iya, jadi najis yang kada lagi Jadi lama anak bodoh tuh bodoh di situ juga jangan dikurangi bajunya. Bodoh di atas drum itu aja, bangnya pakai kursi kah? Nah, di situ aja jangan. Tapi kayaknya amun kita bodoh sekali bodoh aja pinanya ada kurang mau ya. Kecuali kita menjebuk di sini banyak pun. Bodoh di situ aja kan apa? Kan berkurang bajunya tuh. Amun nang dicibuk sok berkurang sudah. Daripada anggaplah 215 liter. Seliter ya kurang. Nah, ini mutan najis sama bajunya tuh. Pada lagi sih cuma menyucikan. Syahdan dimaafkan daripada najis. Ini benda ini najis lah. Benda ini najis. Tapi nya dimaafkan. Arti dimaafkan ini bila tak buat dalam banyu itu banyu itu kada najis. Atau tak bawa benda itu sembahyangnya sah. Nah, syahdan dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya. Seperti apa? Jangan kambing lah, kambing itu banyak banget darahnya. Itu kumbang. Seperti kumbang. Berisi lah. Udah baca kambingnya. Kambing itu gunakan. Walaupun anak kambingnya kenal juga mengalir darahnya tuh. Nah, kalau kumbang itu kadang mengalir darahnya. Misalnya kumbang mati, kan arti bangkai itu sudah mati. Arti bangkai itu sudah mati. Amunnya masih hidup itu kadang najis. Contoh misalnya sembahyang kali misalnya membawa kumbang dalam kantong, tapi kumbangnya hidup tuh kadang membawa bangkai. Tapi kalau kumbang yang mati, dibuat dalam kantong, bawa sembahyang. Nah itu kan najis, tapi najisnya dimaafkan. Artinya sembahyangnya tuh sah. Nah, seperti kumbang dan semut. Tapi Allah alam tadi kan apakah nang basing haja itu maulahnya kada sah? Nang nyatanya dulu tabawa itu kan kada basing haja. Kada tahu amlah nambah istilah membuat di bangkai kumbang dalam kantong lalu sembahyang Allah alam kada tahu lah. Nyatanya mentabawa kan kada basing haja dimaafkan. Nah, dan semut tuh yang soal darah semut lah. Mungkin kira-kira ada kalau darahnya halus deh. Itu kan kadang mengalir darahnya tuh. Itu kan semut itu bila mati itu bangkai najis, tapi dimaafkan najisnya. Dan cacak itu walaupun ganal pada semut itu darahnya tuh paling setengah titik kalau kadang mengalir juga tuh. Kadang mengalir juga cacak tuh. Jadi cacak misalnya mati bangkai tak bawa sembahyang dalam kantong itu kada membatalkan sembahyang. Dan lalat
Nah, lalat kan binatang-binatang kecil yang darahnya akan mengalir dan barang sebagainya termasuk yang betakun untuk belalang lah, belalang, kumbang garung, wah apa lagi yuk. Itu binatang-binatang kecil yang kada mengalir darahnya dan barang sebagainya. Maka jika termasuklah bukan dimasukkan, mau dimasukkan tuh ada kesengajaan, termasuk suatu daripada bangkai binatang tersebut itu ke dalam air yang kurang daripada 2 kula atau benda yang cair, maka tiadalah najis air itu atau benda yang cair. Asalnya ada kita nang masukkan, contoh misalnya banyu misalnya seember kurang daripada 2 kulah lah. Nih misalnya cacak nih misalnya mati dah masih di atas itu. Hanya ditiup angin kah? Gugur bangkainya itu buat dalam ember itu. Itu banyunya tuh kada najis karena dimaafkan. Atau terbuat bangkai lalat atau bangkai semut, bangkai kumbang tuh deh. Itu banyunya tuh kada najis. Atau benda yang cair itu anggaplah kayak minyak. Ya tuh menampung minyak lalaan yang ibah manyanga kada ditutupi. Tuh ditutupi bang sebagusnya kan. Tapi kada ingat menutupi nih. Di mangkok sekalinya pas dia hendak besok kan anak menyangain talu ada lalat mati di situ. Atau cacak mati di situ. Kan cacak tadi dimaafkan ya kitabnya. Atau misalnya samut mati, membangkai dah. Atau kumbang mati di situ. Nah itu minyaknya tuh kan najis. Buangnya aja, cacaknya jangan disangkalah. Atau kumbang-kumbangnya tuh buangnya aja. Itu minyaknya tuh kan benda cair tadi. Contohnya minyak. Itu kawan digunakan gasan penyanga. Kada gair itu makanya tadi istilah gair itu lain pula kisahnya. Yang nyata hukumnya itu kada najis. Yang nyata tuh itu kada najis. Pian tak misalnya mulahkan kopi besokan. Gasan laki. Nah, sedia. Selainnya ada samut misalnya betajun gitu matinya. Nah, itu lain pulang kisahnya, kita kisahkan pulang gula bersamut tuh lain pulang kisahnya. Ini sudah bergula, sudah diharu dah, tinggal minum aja lambat menginum katanya tuh dulu. Kumbang kah tuh dulu, cacak kah? Mati di situ. Nah, buangi aja nang anunya tuh cacaknya kumbang atau samutnya tuh, itu masih kalau diminum. Amun tahan amun kada gair amun gair bisa amun ulun bisa kada minum pas cecak tuh ulah bahasa ya cuman hukumnya masih suci. Masalah gair itu lain pulang kisahnya tuh deh. Yang pasti lo hukumnya itu airnya tuh suci. Kada najis. Banyu kopi atau banyu teh atau banyu sater itu. Nah, melainkan artinya jadi najis itu jika ada ia berubah. Nah, kecuali nang gara-gara kemasukan bangkai cacak, bangkai samut, bangkai lalat, airnya berubah atau minyaknya berubah, pina bau bangkai kah? Nah, bila berubah itu baru najis. Biasanya berubah nih karena kalawasan udah cacaknya tuh bulan-bulan mengenai di situ. Tapi sejam yang lalu itunya kita buangi kan itu kada berubah kayaknya airnya atau minyak tuh. Tapi kalau berubah nah bisa benajis tuh. Atau disengajanya memasukkan bangkai itu ke dalamnya menajislah ia. Nah jadi najis. Nih orangnya pastilah. Nih misalnya anggaplah banyu kurang daripada 2 kolah atau banyu secangkir atau minyak semangkok. Ada misalnya bangkai samut udah dibuatinya.
Bastilah membuati, amun bastilah basinganya buati, benajis. Kalau tadi kan dia gugur dengan sendirinya, maka itu bukan gawian kita. Nah, bastilah membuati apa kumbang atau samut atau cacak atau lalat kan dibuatinya. Nah itu tidak dimaafkan dong, benajis tuh walaupun kan berubah. Nah makanya tadi nah kayak pian tadi itu samut nang begula. Gula nang samut kebalik. Gula nang samut. Nah jadi di dalam gula itu banyak samut matian. Jadi kan artinya di dalam gula tuh banyak bangkai samut. Dan bangkai samut itu najis. Nah, amunnya nih banyu panas sudah. Teh hanya dian buat teh hanya gula mestinya bedudi. Gula bedudi nang bahibak lawan bangkai